Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inda ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 20, aginggat 21. Ngamkas ko natin na santuan na surat, numabisin ti kabusor mo pakanam, numawaw painumam, no aramidam ti kasta, maalanan to ti agbain. Di ka paabak, iti dakas, par makamkit di ti dakas, babaan, iti nainbag nga aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyan. Nalaga ti boarding house abay bayadan ni Judith ijay ili. Ni Judith akasinsin ko? Wen, nakasarita kitay. Anya ti kayat yung asawan, tatang? Nanginaunay day ta apartment mo. Amumat, agmay may saak lang amang isaksaka diti panagadal mo. Kayat yung asawan, umakarak iti boarding house na? No, mabalin la kumaa. Panawanan, tapno agbanding kayo matkininsan mo. Ang tatang, sa bali ti ugali day di akasinsin ko. Ay kat awatem latan ati ugali na. Agkasinsin kayo. Iso nga mamati ak, ngagtinulong kayo. Puro kayo babae dito'y boarding house ko. Kadyak kayat nga agpastrek kayo iti lalaki. Nalawag. When auntie? Tangay awan pay laang ti bakanti a kwarto. Ag-share kayo pay laang iti kwarto ka ni Judith. Auntie? Awan mo't dakas na, gaputa agkasinsin kayo. Nalawad di kwarto na. Umanay kayo adwa. Judith, mabalin ka din nga ag-share kayo pay laang ka ni Claire iti kwarto? Ay, katwa na, auntie. Kung akon kat asaan ka anarigat a kasarsarita. Ag-share kami pa ya iti paglutuan. Uray sanan ang mga lay iti gamit na. Kompleto akmat. Ibagak dahi takan kwa na. Ayan ngay ni Claire, auntie. Simsimpaan na, dagiti gamit na. Yay! Addan ka duwak. Panagkunak at napintas ti panagtunos yo. Siyempre, auntie kasinsin ko dayta. Apikit din na saan? Ure kasinsin kayo. No adama dingar aramidan na, laskan lata nga ibagam kanyak. Ha, Judith? Wen, auntie. Ngam amok. Nasingpet day jay. Saan na kayo nga ikan iti sakit ti ulo? Ay, nabanugak iti school. Oh, apa insan? Sige lang. Tari maanom dagiti gamit mo dita. Ngamringan nak inton madamdama no oras ti klase. Mabalin? When Ken agluto ka matan iti kananta. Ado ti maluto iti kusina. Ay, kwa insan. Sa anak pa'y anak kaala iti gamit ko. Apay ngay ang mga nakapaylaang iti gamit mo. Jay gamit kon ti usaram. Ha? Ay, agyaman ak no kasta. O sige taiturog ko pa'y man. Sige lang insan. Imakar ka gaya man iti boarding house mo, Claire? When Israel, kadwak itan ni Judith. Kasta gayam. Medyo adayo ditoy. Ang mabalin mo tapag naan. Ala, garbis mo to. Ala. Agarbisan. Dagiti imbilag ko. Mabasadan. Apay, awan mga kas? Sa bagay, awan mo't kiti klase ni Judith ita. Akasin na mo't siguro dagiti imbilag ko. Judith! Nabasa dagiti linabaak. Apay ngay adi mo inakas. Ay, naglaba ka gayam? Amom mata naglabaak. Oh, di ulitam alabaan. Ay, nasayaan ta si mangpot kayon, auntie. Nagawawirak ngamin iti apo ko, kiso adwa alawas nga awanak. Aday bagak, auntie. Anya dayta? Ni Claire. Apay ni Claire. Nangyawid iti lalaki. Anya? Insarak na pa iji kwarto mi. Naglokon dayta akasinsin mo?
Iso adi tiruar tinagturugak. Konak man no nasingpot dayta kasinsin mo. Kasta mati amok, ante. Saan mat gayam? Nausampay iti lalaki. Anya. Apay ngay. Awan matan ti kagat-gatang ko abang banglok. Imparabaw ko lang iti lamisaan ko Judith? Nakitam ka di ti bangbanglo? Oy, excuse me. Adda ni mamik ijay abroad anya. Pagan anok kumangay day tabang-banglom. Jack mat ibagbaga ngay nalam Kastamat lang ti kayat nasawan. Saan anababa ti IQ kanya? Excuse me. Alao kung dagiti gamit ko, tamapana kon agiskwela. Claire, Auntie, nasayaat mo. Taadda ka diti boarding house yo. Adda kayat ko nga ibagakan ka. anya dayta, Auntie? Saan ka di nga imbagakan ka idi bawal ti lalaki ditoy? When, Auntie? Ngam apay, amang itugtugot ka iti sa nga ilim a lalaki. Ha? Pinastrak mo pa'y kano, ijay siledyo ka ni Judith. Sana pud no dayta. Makadanon da ito'y kanitatang mo. Sana pud no dayta, Auntie. Asino tinahibaga? Saanan ang masapul ang maamuam no asino. Surutam ti regulasyon ko dito'y boarding house. Ado ti pinapana ko, gaputan na tangken ti ulo da. Sobra day jay at Judith. Nagdakas ti ugali na. Oh, apay manen. Impulong nakit din iti landlady mi. Ibagbaga na nga agpapaunagak kano iti lalaki iti boarding house mi. Anya? Idi pa'y lang amin. Jakon kaalaan day jak kasinsin ko. Isong adayo tiriknakkan ko na. Imbagam ko may tilan lady ma. Mas patyan na ni Judith. Tanabayagan a border na. Kunak man no nasingpat da dya babae. Di na pa'y kayat taglinis. Siyak aka na yun. Uray gamit na. Agkaiwara. May mayat ko mangamin. Nagmay-may sakay ti boarding house mo. Uwin nga rod Jak maanusan ng dayja kasinsin ko. Iso ang nasaysayat siguro no umakaragon iti boarding house. Saan pa'y nga taan nagawid ni Judith? Itaman pa'y nga awan na tagari iti kwarto mi. Anay ko. Anay ko. Judith? Apay! Apay, akas na tilangham. Nagpusyaw ka. Tinasayaan. Ipankalangan ni hospital. Masapol ang maopera ni Judith, Israel. Ipakamom ka dagiti naganak na. Adda ijay abroad ni nanang na. Nagsinangamin ti amakan inana. Isuan ni lolo na lang ang tikat kadwa na ijay balayda. Pag problemahan pa lang deta babae, idinto ta puro perhuisyo timpay na ken ka. Israel, Baybayamon. saan ang mabalin? Awan sa bali amang tulong kan kwa na, no di siyak akasinsin na. Siyak kinang bambantay ka ni Judy, tatang. Kasta ka di anak ko. Wan, awan mo't ngamin ti sa bali ang mga sikaso kan kwa na. Una, ay na, kaasimat. Ibagam kan ni lolo ang na ospital ni Judith. Wan anak ko. Mapanakin ton madamdamay di balayda. Wan, tatang. Naopera ngamin ti appendicitis na. Umay ko maadagos ti lolo na. Tani, awan ti kasin nublat kong nga agbantay ija ospital. Anya, agsakit ti apok. Wan, ulitag. Awan mang bantay kan kwa na. Kasano daytan. Nakaidaak ta maululawak. Ay, Asino nga iti mang bambantay kan kwa na iti ospital.
Di anak ko, ni Claire, ulitag. Ni Claire. Jay anak mo akatauban ni Judith. Ulitag. Ay, ibagamit ti anak mo. Anusan na pailaang. Jak kabalan ti agbiyahe ama pa ni Jay syudad. Aglangan kay ti klasem, gapulangi ti dayja, Judith. Awan mo't ngamin ti sabali ang mga sikaso kan kwa na. Nakalaslas-tog. Awan mo't gayam na. Gapu iti kasta nga ugali na. Kaasi mo't. O, apay amasyan ka kinkwa na. Kat tila yung bagbaga na may papankan ka. Amok dayta Israel. Ado ti basol na kanyak. Ngamjak mo't kabailan na baybayan. No addada ka sa mapasamak kan kwa na. Makonsensya ak. Kumusta ni Judith, Claire? Ada kayo matgaya man, auntie. Kasangsangpet ko. Sana pa'y ko mga agawid. Ngam nadamag ko ang masakit ni Judith. Wen, auntie, agpapaimbag ija ospital. Asino nga'y timang bambantay kan kwa na ija ospital? Siyak, auntie. Sika? Wen, aglutluto ak iti ibalon ko kan kwa na. Jak mabalin abaybayan ni Judith. Tauray kas ti ugali na. Kasinsin ko pa'y lang, auntie. Kaasimat. Kumusta ka na, Pok? Mayatan, Lolo. Ay, pasensya ka na. Tas saan ka napasyar ija ospital? Nairanamat ngamin akimaro ti sakit ko. Saan na bali, Lolo? Adamit ni Claire anang bantay kanya. Nasaya at ti ugali dayja akasinsin mo. Wen, Lolo. Mababainak nga rod kan ko na. Taapay, mate. Ado nga min dagiti madi nga inaramid ko kan ko na. Anya? Iso akayat ko ti dumawat iti dispensar. Auntie, nagawid akla ang ijay ayan ni Lolok ang nagpaimbag. Ita, awanin dagiti gamit ni Claire dito'y kwarto mi. Di na ka di imbagakan ka. Ti anya, auntie. Imakaran iti sabali a boarding house. Ha? Saan ka di aday tati kayat mo? Tapno awanin ti sakit ti ulo. Saan apod no day, auntie? Kun saan apod no anang yawid iti lalaki iti dito eh. Anya? Siyak lang tinagaramid iti istorya. Isa pa kawanin dako ma, auntie. Apay anaaramid mo ti kasta. Umapalak ngamin kan ko, ana. Anya? Kompleto ti pamilya na. Idinto ta siya. Broken family kami. Nilulok lang ti kadkadwag. Ni Claire, ti pagkidawam iti dispensara, Judith. Saan asyak? Kunak nupod no dagiti imbagbag ka maipapankan ko, ana. Tinuulbud mat gayam. Imbag lakit din. Tadyak impulpulong dagita kan ni tatang na. Tatang, umakarakon iti boarding house. Nay, apay ngay anak ko. Nadagsen ti dara kanyak ni Judith. Kan, oraan niya ti aramidag. Jak maya si dagtirik kan kwa na. Anya? Idi pa'y laaplanok ti umakar iti boarding house, tatang. Ngam, nagsakit ngamin. Iso nga inaywanak pa'y laeng. Kaasimot no panawak nga agsaksakit. Adabsita man ako. Claire, insan. Apay nga may ka ditoy. Kwa. Mala, agsarsarita kayo, pay. Panawan kayon. Sige, tatang. Claire, pudno ka di nga umakarkan. Wan, insan. Di awanan ti katuhag. Amok, nasakit tinakam mo kanyak. Gaputado ti basol ko kan ka. Sorry, Claire.
Italaan na amiris ko dagiti biddot ko ken ka. Kat pakawanan nak ko ma. Rumbang laeng agkid daw ka iti pamakawan iti nakabasulam kat agbaliw kan. No kasta ti aramidam, natalinaay ti panunot mo. Bueno papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo an.